Tokoh remaja, tokoh remaji, tokoh pemuda, tokoh pemudi, dan kepada seluruh tau-tau mala'birikku ngaseng, kaum muslimin wal muslimat, jemaah sekalian, semoga kabattuanta ri anne tampaka anne bangngia nacataki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal ibadah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Anre napaturungi bosina Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Nasaba' talluji antu passabakkeng, nakana iami antu majaya panrita, talluji passabakkeng na napaturung bosina Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Seandaina injo napaccinikia Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau jaiaji dosana, tau loeaji iami antu dosana mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tanre'mo napaturungi bosina Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampenna allo kiama'. Talluji passabakkeng nakana majaya panrita, na napaturungkinya bosina Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa sampai hari kiamat nanti. Uru-uruna yang pertama karena nia' olo'-olo'. Yang kedua karena nia' beja-beja. Maka tallu karena nia' tu toa sanna'mo toana anre'mo nakkulle kinreng. Nah, saba' anne minne tallua na napaturungkinja bosina Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandaina bassakuja nabacciniki Karaeng Ta'ala tu jaia dosana ri tompo'na anne linoa bassaku, anre'mo napaturungi bosina Karaeng Ta'ala sampenna allo kiama'. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbicara sedikit tentang kematian, saya dan para hadirin sekalian suatu saat juga akan mengalami injo nikongia pa'risi'na kamateang. Tapi sebelum saya lanjut, saya cek, satu, dua, tiga. Lobe, lobe. Talaiami cita-citana, talaiami anjo nangaia iami antu pa'barang-baranganga, talaiami oto nabutukang tu matea, talaiami barang-barang, talaiami balla' pore, talaiami butta, apalagi anjo kabutta sanging nipa'beseranga, talaiami bulaeng. Apaji sanna' nadamba-dambakang tu matea? Anre maraeng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu kiriman suratul Fatihah yang senantiasa kita kirimkan kepada beliau. Bacaan Al-Quran yang kita hadiahkan kepada orang yang meninggal dunia, sedekah yang kita niatkan pahalanya sampai kepada almarhum, yareka almarhumah, tau toata injo matea, yareka nenetta yang sudah meninggal dunia. Nasaba' pahanna iami antu agamata. Jari injo Islamnya dari awal pahamnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tetapi beberapa ratus tahun terakhir dan masuk ke Kabupaten Bantaeng, sebenarnya sudah lama, tetapi hari ini kita melihat, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak sudah loemi pangngissengang-pangngissengang yang bertentangan dengan ajaran yang pernah diajarkan oleh gurutta Kiai Haji Abdul Hamid Banyorang. Kiai Haji Abdul Hamid Banyorang adalah seorang ulama besar, panrita lompo, lahir pada tahun 1901, wafat tahun 2001. Umurnya pas 100 tahun. Punna tena kitappa' mae maki ciniki ri pa'jarakkanna. Maki kasallo-sallomi taunna tangalampa ri pa'jarakkanna Puang Ami. Ulama-ulama kita yang pernah mengajarkan ilmu agama di Kabupaten Bantaeng, rata-rata ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan ulama Salafi Wahabi, bukan ulama Syiah, bukan ulama liberal. Rata-rata panrita le'baka ngajari tu toata riolo ri Kabupaten Bantaeng anne, rata-rata panrita yang mereka tidak mengesampingkan tradisi yang baik dalam agama. Apa tradisina katte umat Islam, khususnya di Kabupaten Bantaeng? Tradisi yang pernah diajarkan oleh ulama-ulama kita, jangan sampai kita putus membaca Fatihah kepada orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Jangan sampai putus kiriman bacaan Al-Quran, kiriman suratul Fatihah, kiriman sedekah yang kita niatkan kepada orang yang meninggal dunia. Ambattui. Punna tena kitappangkong anre nambattu, mate maki nakupammajangki. Iya, nakatanre montuki mumba. Inne-inne sanna' naharapkan tu matenta. Bacaan kiriman suratul Fatihah, khususnya siapa yang sangat diharapkan membacakan suratul Fatihah, tena maraeng iami antu ana'na. Alhamdulillah, di balik musibah ini, almarhumah meninggal dunia, meninggalkan anak yang soleh dan soleha, meninggalkan cucu yang soleh dan insya Allah juga soleha. Putra beliau, beliau adalah senior saya di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Beliau hafal 30 juz dan semoga anakna sumpade, iami antu Ananda Hilmi, semoga juga bisa mengikuti jejak ayahnya, jejak abahnya, hafiz 30 juz. Amin ya rabbal alamin. Bukan hanya menghafal Al-Quran, tapi penting ri kamonnea, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, jangan sampai anak kita hafal Al-Quran, tetapi ternyata membid'ahkan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sampai anak kita hafal Al-Quran, tapi ternyata dia mengharamkan ziarah kubur. Jangan sampai anak kita hafizul Quran, tapi ternyata dia mensyirikkan ayahnya, mensyirikkan neneknya karena ngure, karena barasanji nenekna, barasanji manggina. Ri kamonne terjadi ri Kabupaten Bantaeng. 10 tahun yang terakhir, belum lama, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, aliran-aliran seperti Salafi Wahabi ini kemudian masuk di daerah kita, berkelompok-kelompok mereka mengambil masjid-masjid kita. Apa yang terjadi? Anak kita diajari, niajari rolo ngaji. Iya. Jari ngaji, oh, maccami ngaji anak-anak konjo, baji' sikolana tau, iya, anreja nabayara, karena memang itu salah se're programna gratis. Hati-hatiki. Iya. Banyak sekali sekarang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sekolah-sekolah yang menggratiskan, hati-hatiki. Nasaba' punna gratis kintu sikolana anak-anatta, paralluki curiga, apa napangajarang gurunna lalang. Iya. Khususna anne bacaan suratul Fatihah, tea lalo kitappuki kibaca. Punna talasakinja tu toata, ada yang pernah bertanya, "Ustaz, talasakinja tu toaku, kubacang tommi injo Fatihah?" Iya, kibacammi. Iya. La'biri ri tallasa'na nipammacang, apalagi la'biri paya punna mate. Ada ulama yang sudah meninggal dunia, kibacangi Fatihah. Ambattui, gappaki barakka'na panritata. Oleh karena itu, jangan sampai kita lupa membaca Fatihah kepada orang tua kita. Minimal sikali punna le'baki sambayang parallu. Iya. Niurangi, baca se. Punna kulle ping tallung, ping tallung. Punna kulle ping tuju, ping tuju. Punna kulle ping 10, ping 10. Sehingga ada ulama yang pernah ditanya, "Wahai Syekh, saya, waktu orang tua saya masih hidup di dunia ini, saya tidak pernah berbakti kepada beliau. Saya kebanyakan selalu mengindahkan perintah beliau. Anre kuturuti parentana totoaku, na injo naparentanga mange ri nakke anu baji'ji. Apakah saya masih bisa berbakti kepada orang tua saya ketika beliau meninggal dunia?" Apa kata ulama tersebut, kata syekh tersebut? Boy, bisa. Akkulle jaki berbakti ri totoata, manna mamo matemi totoata, na wattunta tallasa' tenaki sempa' berbakti. Dengan cara apa? Doakan orang tua kita. Mulai kita TK diajari, "Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Kibaca juga. Kibacangi Fatihah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam satu riwayat dijelaskan, injo Fatihah iya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Ummul Qur'ani qiraatun. Yang pertama, punna nibaca Fatihah iya, berarti kita sedang membaca Al-Quran. Nasaba' di dalam Al-Quran, surah pertama dalam Al-Quran adalah suratul Fatihah. Ammacaki Fatihah, anggappaki pahala ammaca Al-Quran. Yang kedua, fadilana punna ammacaki Fatihah, nakana majaya panrita, adalah kita sedang memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, Punna nibaca Fatihaya, injo kandunganna Fatihaya wa du'aun, iami antu doa. Makanya punna nibaca antu Fatihaya, ye toje-tojengki. Iya. Nasaba' tallu kala'birang nigappa, pertama anggappaki pahala maca Qur'an, makarua injo Fatihaya merupakan pappala' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan yang ketiga adalah doa. Beda, Ustaz, doa dan meminta beda. Loe tau nareki injo doaya sumata pala', oh tidak. Doa itu ditafsiri oleh ulama, injo nikongia doa ibadah. Kita berdoa kepada Allah, berarti kita beribadah kepada-Nya. Nasaba' parentana Karaeng Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Adoaki mange ri Karaeng Ta'ala, jangan sombong. Wah, nakke teaja doa barajama, doa kale-kale ma. Kita ini siapa? Kita ini banyak dosa. Loe dosa. Nigaukang bangngi allo, nitimbaki iami antu timunganna ballatta, kitimbaki pagarta, acciniki baine, kemudian anre natongkoki auratna. Sa'ge kamonnaji salara'na, he. Iya, punna tanre nisengajai, anre jaki dosa, mingka punna tattottolo mataya konjo. Dosa taua. Iya. Lampaki sikonjo mae malli juku', annawarri juku', joka sampe balaka sia gosip. Nibilangngeri, anre jaku kugosip nakke, Ustaz, kupatottolo'naji tolingku singkammaji. Iya, kupatongki dosa. Ya. Nicarita kodi paranta rupatau dosa. Nipalelei dosa. Nisiarrangi dosa. Iya. Jadi kita ini manusia biasa berpotensi anggaukang dosa. Iya. Beda dengan para nabi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wattunna narapiki iami antu ana' bainena Nabita sallallahu alaihi wasallam. Siapa nama putri Nabi sallallahu alaihi wasallam? Namanya adalah Fatimah Az-Zahra. Talaya Fatimah La'bu. Fatimah Az-Zahra. Ri lalanna kitta' sejaraya, nakana majaya panrita sebagaimana yang tertulis dalam kitab Khulasah Nurul Yakin, salah satu kitab yang diajarkan oleh ulama kita di pesantren, pesantren Ahlussunnah wal Jamaah, ini kitab sejarah paling dasar. Beberapa jilid dikarang oleh seorang ulama besar, namanya kitabnya Khulasah Nurul Yakin. Dan di dalam kitab sejarah yang lain dijelaskan, 6 bulanji matena Na'bita, mate tongi iami antu ana' bainenna, arenna Fatimah Az-Zahra. Sebagian ulama berpendapat bahwa sebelumna mate Sayyidah Fatimah Az-Zahra, beliau sakit. Salah se're passabakkeng napa'garringang Sayyidah Fatimah Az-Zahra le'ba' matennamo manggena iami antu Na'bita sallallahu alaihi wasallam, nasaba' tena nasanggup attallasa' ri tompo'na anne linoa punna tena natangara' tanja'na manggena lalanna sibangngi sipattang. Tidak tahan beliau hidup di dunia fana ini punna tanre naciniki tanja'na Na'bita lalanna sibangngi siallo. Sangking kerinduan kepada ayahnya, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah meninggal dunia, apa yang terjadi? Sanging garring iami antu ana' bainena Fatimah Az-Zahra karena rindu kepada ayahnya. Akhirnya, 6 bulan wafatnya Nabi, ammoterang tongi ana' bainena iami antu Fatimah Az-Zahra. Dijelaskan bahwa nia' appa' amboleki iami antu kerandana Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Yang pertama iami antu bura'nenna tonji, arenna Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Makarua, makatallu, ruaya ana'na, Sayyid Hasan dan Sayyid Husain. Maka appa' iami antu sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Ketika jenazah dibawa ke pemakaman, diantar oleh ribuan sahabat injo wattua. Ketika jenazah sudah sampai ke pemakaman, dalam satu riwayat sebelumna nipanaung tu matea di liang lahat, nia' todong paui, rawami tu matea iami antu ri liang lahatka. Apa yang terjadi? Ammentengi sahabat Abu Dzar Al-Ghifari Attassia. Accerama. Kan punna ceramah antu taua, Ibu, inai biasa niceramai, tu tallasaka apa tu matea? Ha? Tu tallasaka apa tu matea, Pak? Tantu tu tallasaka. Ternyata sahabat Abu Dzar Al-Ghifari talai anjoka tu tallasaka naceramai. Bukan para peziarah yang mengantarkan jenazah Sayyidah Fatimah sampai ke pemakaman yang beliau ceramai. Inai naceramai? Anjoka pa'jarakkanga naceramai. Kira-kira punna konne mae, nia' pake kuburu' le'ba'na nakeke injo kuburanga, kemudian nai' mente na naceramai kuburanga kira-kira. Anre ta'bulinta apa tanre? Tu pongoro apa tanre? Pongoro sas, orang nia' butta niceramai. Ternyata sahabat Abu Dzar Al-Ghifari juga minto kuburanga naceramai. Apa nakana sahabat Abu Dzar Al-Ghifari? "Oh, kuburang, oh, pa'jarakkang, nussenji nai anne kuerang?" Inne kueranga arenna Fatimah Az-Zahra bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manggena anne kueranga arenna iami antu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pimpinanna Nabia, pimpinanna suroa. Nussenji pa'jarakkang nai anne kuerang, inne kuerang arenna Fatimah Az-Zahra, bainenna Ibabu Madinatil Ilmi. Bura'nenna anne arenna Sayyidina Ali, nigallaraki Babu Madinatil Ilmi, timunganna kotana pangngissengang. Nussenji pa'jarakkang nai anne kuerang, anne kuerang arenna Fatimah Az-Zahra, anronnai iami antu Sayyid Hasan, Sayyid Husain, cucunna Nabita sallallahu alaihi wasallam. Ri Bantaeng nia' pa'jarakkang cucunna Nabita sallallahu alaihi wasallam. Punna lampaki ri Bussampole, di pemakaman Latenrirua, nia' lalang konjo pa'jarakkang injo batu nisannya, iya. Beda dengan pa'jarakkang maraenganga. Bertuliskan lafaz Al-Quran, bertuliskan kalam ulama, dan punna tena kusala nia' hadis anjo. Beliau bernama Syekh Sayyid Abdullah Al-Hasani. Itu ulama besar. Kuburan tua, pa'jarakkang tua. Ri Bissampole. Ada teman dari Jawa mengatakan, beliau ahli riyadhah, nakana inne pa'jarakkanga usiana semasa dengan Wali Songo. Iya. Itu ada di pemakaman Latenrirua. Namanya Syekh Sayyid Abdullah Al-Hasani. Injo Hasani dari marga, dari keturunannya Sayyid Hasan. Hasan bin Ali. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi ketika nakuta'nangi sahabat Abu Dzar Al-Ghifari anjo pa'jarakkanga, apa yang terjadi? Assa'ra juga pa'jarakkanga. Kira-kira punna sa'ra pa'jarakkanga, Ibu, ammantaki apa allariki? Hah? Allariki? Punna ustaz kaya timbarungi bolea. Assa'ra anjo pa'jarakkanga, apa nakana anjo pa'jarakkanga, "Oh, Abu Dzar Al-Ghifari, nakke minne anne battangku talaiai tampa'na tummallakia silsilah tinggi, talaia tampa'na karaenga, talaia tampa'na ana'na na'bia, talaia tampa'na tummallakia iami antu pangngissengang tinggi, talaia tampa'na pejabaka, anne battangku tampa'na iami antu tu'gau' bajika ri tompo'na linoa. Nagaukang parentana Karaeng Allata'ala, nabokoi sikontu apa nalarang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna tanre pammajikinnu ri tompo'na linoa, punna langko konne, kureppekko." Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukuta'nang ngasengki, Bu. Ero' ngaseng jaki mate baji'? Ha? Urana tanre nessa'ra jeka. Dodongi. Bapak-bapak ero' ngaseng jaki mate baji', Pak? Ha? Mau? Mau. Pasambayang, tanga pasambayang. Pasambayang punna nikuta'nangi eroki mate baji', pasti eroki. Pabotoro punna nikuta'nangi erokko mate baji', pasti eroki mate baji'. Mana mamo pabotoro. Betul apa tidak? Tuleia ibadana mange ri Karaeng Allata'ala, ditanya dia, "Apakah engkau ingin wafat dalam keadaan husnul khatimah?" Pasti jawabannya mau. Orang yang banyak dosanya, yang setiap hari dikelilingi maksiat, yang setiap hari hari-harinya dilalui dengan berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermaksiat dan yang lainnya. Ketika ditanya, "Apakah engkau ingin wafat dalam keadaan husnul khitam?" Pasti jawabannya mau. Kecuali punna tupongoro ri kuta'nang. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mingka parallu nissengi nia' lima sara'na punna eroki mate baji'. Ada lima syarat yang harus kita penuhi punna eroki wafat dalam keadaan husnul khatimah. Yang pertama, sanging nipakkulingpi iami antu ammacaya tahlil ri wattunta attallasa' ri tompo'na anne linoa. Terea nimaksud tahlil? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ikuare' nia' patu mate lampa nibaca juga, Ustaz. Nipattammupi bacaya, jari punna tanre tu mate, anre tommo nibacai. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau kama qal, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai-nai tau ri paccappukang kananna nakanangi, "La ilaha illallah, dakhalal jannah," antamaki ri suruga. Wah, punna anjo kaja, Ustaz, gampang duduji. Iya, anre nassing kamma antamaki ruangang ujiang anjeka nakkulleki nuruki mange ri sampi bangkota, anre. Siapa yang bisa mengucapkan la ilaha illallah ketika mau meninggal dunia, ketika dalam keadaan sakaratul maut, hanya orang yang selalu mengucapkannya ri wattunna tallasa' ri tompo'na anne linoa. Ada seorang ulama besar di Banjarmasin, di Kalimantan Timur. Namanya adalah Kiai Haji Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Orang yang mungkin pernah merantau di Kalimantan, mungkin tahu ulama ini. Injo Kiai Haji Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari adalah seorang ulama besar, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beliau nigallaraki Guru Sekumpul. Nasaba' ammantangi ri se'rea kampong arenna Sekumpul. Se'rena ri La'boki mantang nigallaraki Guru La'bo. Beliau tinggal di satu kampung namanya Sekumpul, Kecamatan Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Timur. Injo Kiai Haji Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari 17 taung laloa matenna. Punna niperingati allo kamateanna, karena setiap tahun niperingati allo kamateanna atau haulna, sikura' umat Islam hadir di Kalimantan Timur, khususnya di Martapura, kurammi punna 3 jutaja umat Islam hadir. Bayangkan, selama berhari-hari ditutup jalan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Beru-beru niperingati haulna guru tua ri Palu, Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri, seorang ulama besar. Bahkan di dalam sejarah dijelaskan beliau adalah pahlawan nasional. Kenapa? Karena Habib Idrus bin Salim Al-Jufri yang mengusulkan agar benderata katte ri Indonesia eja na kebo'. Itu guru tua. Diperingati haulnya di Palu, di kota Palu, berapa yang hadir umat Islam? Tidak kurang dari 1 juta umat Islam. Bayangkan, siapa yang mengundang mereka? Datang dari berbagai macam penjuru. Ada dari Papua, dari Timika, dari Tidore, dari Ternate, dari Papua, dari Sumatera, dari Palembang, dari Jawa, dari Kalimantan. Mereka tahu bahwa beliau adalah ulama berpengaruh. Iya, kita ini ri Bantaeng, loe tanganasseng koi nani kua guru tua. Iya, nare kapang nene'na. Padahal guru tua itu adalah seorang ulama besar, keturunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Beliaulah salah satu pahlawan Republik Indonesia dan beliau adalah penyebar agama Islam khususnya di Pulau Sulawesi. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Kiai Haji Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, injo ri wattunna tallasa', punna pengajianna, karena nia' pengajian rutinna, si'dimi punna sisa'buja umat Islam hadir ketika beliau mengadakan pengajian. Allumpa subu' masigi'na. Sampai-sampai para jamaah duduk di jalan, ditutup jalan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kiai Haji Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari ri wattunna tallasa di dalam pengajian beliau yang dihadiri ribuan umat Islam, le'baki suatu ketika narampe ilalanna pangajianna se'rea kissa. Mingka talaya kissana panritaya. Bukan kisah ulama yang beliau sampaikan, yang beliau ceritakan, bukan kisah seorang kiai, bukan kisah seorang ustaz, mingka kissana se'rea artis. Weh, artis naimo nacarita. Talai artis sambarang. Inne artiska wafat tahun 1995. Nakke nilassukanga tahun 1995. Jari anre kusempa kusseng inne artiska nakke. Iya, ri kamunnea apa lampa kusseng, oh, injo nikua. Ibu-ibu yang umurnya 40 tahun, 50 tahun pasti gissengi. Umurnya waktu meninggal 19 tahun, baine. Nai arenna, Ibu? Nai arenna? Ini mau sengis, ini pasti ngisi. Nike Ardil? Nike Ardil? Kissenji to? Atau itu aja mantan kissenji? Nike Ardila, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Bayangkan seorang ulama besar di pengajian beliau yang dihadiri oleh ribuan umat Islam, yang beliau ceritakan kisahna se'rea artis. Tetapi bukan karena dia penyanyi, Nike Ardila penyanyi dari satu kampung ke kampung yang lain, dari satu pulau ke pulau yang lain. Bukan karena kehebatan suaranya, banyak orang yang tidak tahu ternyata dia punya sisi kehidupan yang tidak diketahui oleh khalayak umum pada umumnya. Ternyata nakana Guru Sekumpul, injo Nike Ardila, 20-mi angngannang taung allaloa matenna, mingka sampenna anne bangngia, sampenna anne alloa, niakkinja tau lampa assiara ri pa'jarakkanna. Sekedar membacakan Fatihah, sekedar mendoakan untuk keselamatannya di alam barzah sampai di akhirat nanti. Kenapa bisa talaiaji panrita, talaiaji ulama, bukan ustaz? Punna niciniki pakeanna tenaja na'bongo. Punna nicini botona injo, mingka teaki katuruki. Gammara sa'ranna. Mungkin manna se're la'bu anre singkamma sa'ranna Nike Ardila, nia' singkamma sa'ranna Nike Ardila manna mae, Bu? Anre kapang di? Anre. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kata Guru Sekumpul, injo Nike Ardila ngura nakarama pa'jarakkanna. Sampai sekarang masih ada yang berziarah ke makamnya. Kenapa? Ternyata wattunna tallasa, nakana Guru Sekumpul, injo Nike Ardila tappaki mange ri wallia. Percaya dia kepada ulama, meskipun dalam kesehariannya kicini'mi. Jari nia' intu tau memang secara zahir dia orang yang jauh dari Allah, tetapi ada sisi lain yang mungkin kita tidak tahu dari dia. Injo Nike Ardila tappaki mange ri wallia. Kala'biranna tappa' mange ri wallia, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat Anas pernah berkata, "Setelah saya masuk Islam, anre haddese'na Na'bita paling kungai yang sangat-sangat menggembirakan saya kecuali hadis, 'Al-mar'u ma'a man ahabba.'" Injo antu rupataua nanipakkumpulu salla' baji' ri pa'jarakkanga di alam barzah sampai di akhirat nanti, inai-kinai wattunta tallasa' ri tompo'na anne linoa. Nanipakkumpulu salla' taua baji' ri pa'jarakkanga, baji' ri akhirat nanti, inai-kinai ri wattunta tallasa' ri tompo'na anne linoa. Siapa yang kita cintai? Makanya ulama-ulama kita mengajarkan, mari kita mencintai para ulama, para wali-wali Allah. Mari kita mencintai Puang Hami karena Allah. Nikirimi suratul Fatihah, saya tidak pernah belajar kepada Puang Hami. Tetapi sebagaimana yang tertulis dalam kitab yang dikarang oleh Abu Nuaim Al-Asbahani dalam kitabnya Para Wali, Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, dijelaskan di sana, "Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah." Punna nisa'buki arenna tu salea, nisa'buki arenna panritaya, nisa'buki arenna wallia, tanzilur rahmah, napaturungi pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Injo nakke gurungku, Ibu, dan banyak sekali ulama Injo punna nangngajara' kitta', na nabungkara' kitta'na biasa maca ro Fatihah, injo Fatihah nabacaya sikaliji ammaca Fatihah, mingka injo areng-arenna na nabacaya untuk Fatihah yang dikirimkan kepada nama-nama yang beliau sebutkan, injo biasa nabaca 50 areng ulama. Nabaca. Ulama ini, Kiai Haji Abu Bakar Daeng Tumpu, Kiai Haji Muhammad As'ad Al-Bugisi, punna panritanta ri Jawa, Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, guru daripada pendiri Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari, guru daripada Kiai Haji Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah, guru daripada ulama-ulama di Indonesia, Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ri karabiranna, iami antu nibacangi Fatihah walli-wallina Karaeng Ta'ala. Kemudian yang kedua, nakana Guru Sekumpul, injo Niki Ardilla wattunna tallasa', anre nale'ba' pere ammaca la ilaha illallah, paling kurang sibilangngang lalanna sibangngi sibattang. Kita pingkurangki, Bu? Maca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nia' passarepi apa nakana, "La ilaha illallah." Nia' passagara pasamangana Muhammad. Injo Niki Ardilla nakana Guru Sekumpul, tena nale'ba' pere ammaca astagfirullah sibilangngang lalanna sibangngi siallo. Tena nale'ba' pere ammaca sallallahu ala Muhammad lalanna sibangngi siallo. Punna eroki anjari tu salama' lino siagang akhirat, pakajai ammaca salawaka mange ri Nabita sallallahu alaihi wasallam. Inai-nai tau maca salawa' mange ri Nabita, a'bonga-bonga maca salawa', yareka toje-tojeki maca salawa', nalangngere' Nabita sallallahu alaihi wasallam. Naassengi Nabita inai tau maca salawa' mange ri ia, naasseng tongi arenna manggeta. Nabali Nabita salawatta mingka anre nilangngere' nasaba' inne tolia rassi gogoso. Rassi gosi, bangngi allo langngere' carita kodi. Cidong-cidongi, rua, tallu, apalagi katambangi appa', limai. Iya, anjarimi. Iya, anu silama napanjari 3 lama, anu simetere napanjari 5 metere. Ya. Jadi sulit kita mendengarkan hal-hal gaib itu sulit. Beda dengan ulama kita dulu. Terjaga telinganya dari mendengarkan hal-hal yang haram. Yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, punna erokki mate baji', maka rua syaratna punna erokki mate baji'. Syaratnya adalah iami antu selalu membebaskan inranna paranta rupa tau mange ri kitte. Nia' tokota, to serba. Ammallia golla eja ruang batu, golla kassi' 3 litere, lasuna silitere, ce'la sitangnga litere, pissing limang roko', rinso ruang roko', minynya' kaluku 5 litere, 5.000ji goreng. Kira-kira nginrang apa tanre? Oh, nginrangki, Ustaz. Tapi punna kikua, Ibu, tonga bale 5.000, Ustaz, kialle ngasemmi. Mingka tea maki pole minro ri bukanna. Nia' tokota. Nia' tau malli, hargana injo ga'dena naballia, iya, 2.500, 2.000ji naerang. Karena kianggap remeji injo doe' 500, aca'dirikinna, alle mange. Tena panjari inrang, alle mange. 200 mami rupiah, iya, nakisussungangi, iya, natanre'na naganna injo doe'na nanapaballia mange ri gitte, iya, nanapaballia mange ri tokota, rupa ga'de dan yang lainnya, 200pi rupiah, tapi kianggap remeh, ya, 200 alle mange. Iya. Mana mamo ca'di nominalna. Ketika ada orang yang berhutang kepada kita, ca'di nominalna, tetapi sangikuaji, kiallemi mange, tiami bayari, kiallemi mange, kiallemi mange. Insya Allah, iaminne tanra-tanrana tau salla' namate dalam keadaan husnul khatimah. Lalanna se'rea riwayat nijelaskan, nia' injo tu kalumanynyang. Tapi parallu nissengi, injo tu kalumanynyanga rua tanja'na. Nia' tu kalumanynyang labo ri passare. Iya, selalu sedekah, infak. Nia' totto kalumanynyang kikkiri gallang paku apa? Aku tembok. Ada orang kaya, dermawan. Ketika ada orang yang mau berhutang kepadanya, punna nia' mangkaja nasarei. Karena inne lapung tau toami, loe ana'na, nia' mintunna, loe cucunna, loe sari'battanna, napakumpulu ngasengi ri balla'na. Nasaba' nia'mo tanra-tanrana angkongi anre'mo kusallo tallasa' ri tompo'na linoa, sebagaimana yang dia dapatkan dari guru-gurunya. Nia'mo tanra-tanrana. Sehingga nikio' ngasengi bija pammanakanna mae ngaseng ri balla'. Nia' nakupauangko. Ngaseng ri balla'. Nia' ngaseng, nia' ngaseng bija pammanakanna. Apa yang terjadi? Nakioki se're ana'na. Nah, kina sekko. Tamasekko ri kamaraka, nia' intu lamari, warnana anjo lamaria warna kamonne, nia' intu lalang bo'bo'. Erang sulu mae anjo bo'boka, teamo goro timbakki, konne pinu timba. Lampami sitau ana'na. Neremi anjo bo'boka. Kamalla-malla tongi natimba. Saba' pappasanna manggena teako timbakki ro, konne pinu timbaki. Jari nasaremi anjo bo'boka mae ri manggena, kemudian nakana manggena, "Timbami, Na'." Ternyata injo bo'boka sikua bo'bo' padangga. Injo bo'bo' catatang. Catatanna tu le'baka nginrang mange ri manggena. Arenna, alamatna, nominal nainranga, taccata' ngaseng. Nia' inranna 50 juta, sibilangngang juta, sampai juga sibilangngang sa'bu nacata' ngaseng. Nabacami ana'na, ternyata injo tu nginranga mange ri manggena la'bi sibilangngang. Oh, sa'rami juga sebagian keluargana, "Oh, iya, anu nginrang to mange ri bapa', di." Koro tongi nakke anu loja de'na anjo, painrang to pale. Sama bisi-bisi. Ternyata le'ba'namo nabaca injo sibilangnganga are, sa'rangi manggena. Kanulangngere ngasemmi sumpae ke'nang, pilangngeri ya. Ia ngaseng injo are le'baka nulangngere sumpade, areng kamponna, sikura inrang mange ri nakke, punna matea salla, naniaki mae nanabayara' inranna ri nakke, iya. Maka pauangi kongi minro maki bede. Nahallallang jaki manggeku, tea maki bayarni, iami antu inranta mange ri bapakku. Kira-kira sanggup jaki batanre, Bu? Sanggup jaki batanre, Bu? Ayo lagi juga kalotoro kana tawarri. Orang yang selalu membebaskan hutang orang lain, insya Allah wafatnya nanti dalam keadaan husnul khotimah. Manna mamo inranna paranta rupa tau mange ri katte, injo nominalna anu ca'di rekenna menurutta. Iya. Karena mungkin kalumanynyang maki, tea melle mange. Insya Allah orang yang seperti ini yang nantinya akan wafat dalam keadaan husnul khotimah. Yang ketiga, saya singkat saja karena semakin dingin. Yang ketiga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tanra-tanrana tuna mate bajika ripaccappukang tallasa'na adalah orang yang selalu mempererat tali silaturahmi, khususnya mange ri sari'battanta. Loe tau ri kamonnea, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, punna mange ri pejabaka, luar biasa pangadakkanna. Niaki lampa bertamu ri balla'na bapaka, "Assalamualaikum, Pak. Sehat jaki, Pak? Ngurang tu mae kaba'-kabara', Pak. Majika nia' kaba'-kabara' kosong. Tabe', Pak, nia' seng jaki ri oto kuerang. 50 litere'na berasa. 50 sikko, anu, apa arenna? Cangkoreng. Cangkoreng le'ba' nasikko." Iya. Loe lasuna ri otoa, Pak. Iya. Mudah-mudahan na kulle tonjaki nikmati, Pak. Oh, luar biasa ukuranna. Se're oto pikke. Mange isse bapaka ri balla'na, le'ba' memammi napangngerekkang jangang. Le'ba' memammi napammulungang bembe. "Oh, selamat datang, Pak. Antamaki mae, Pak. Oh, anu rombang tu ballaka, Pak. Antamaki mae, Pak. Antamaki mae, Pak." Mingka punna bija pammanakanna mange ri balla'na, khususnya siana' kalenna, sari'battanna, kan injo sari'battanna sambi balla'ji mingka anroroi balla'na, ya sikaliji natippa sangi battu raya injo ka ta'bulintami. Niaki siana' kalenna mange ri balla'na, anrepa na'jongka nai' ri tuka'na, apa nakana, "Woi, apa sinuboya mae? Ngerang jako loka? Ngerang jako songkolo'? Apaji nuerang mae?" Mae, jika namae mako singinrang. Ya, sini minjo. Punna sari'battanna, Subhanallah. Mingka punna bapaka, "Oh, selamat datang, Pak." Kukuta'nangki, Bu, punna garringki nai lolong turungiki? Hah? Saudara. Inai lolong turungiki, Pak? Sampi balatta, tetanggata. Joka bapaka, rata-rata, mateki lagi. Iya. Anre najampangi naurusu' jenazata. Pantarang jia. Pantarang ji. Oh, carita banrang, carita lino, bisnisna ji nacarita. Oh, au, au, au. Inai anrio jenazata, iya, joka tu kasi-asia. Tetanggata, sari'battanta joka sanging kicarita kodia. Inai anrokoki jenazata, joka musse. Inai sambayangi jenazata, joka musse tu kasi-asia. Inai ngantaraki mange ri pa'jarakkanga, inai sompoki. Rata-rata tu kasi-asi. Rata-rata tunjoka sanging tau sanging tanganingaya. Jadi bapa' nipakala'biri, joka anre le'ba' nipakala'biri, tunda tallasa. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Lanri kammana minjo ye pabajiki hubunganta mange, khususna ri sari'battanta. Teamaki namange ro ri pejabaka, tau lerea, tu bantarang kamponga sari'battanta. Berpotensi taua mate dalam keadaan tidak baik punna anre kibaji' mange ri sari'battanta. Kukuta'nangki, Bu, mate tu toaya, rua napilari. Iya. Rua nabokoi, pertama Al-Quran, yang kedua sertifikat tanah. Terea galle, Bu? Hah? Terea galle? Oh, nalle ngaseng. Balle-balle. Punna kurang jasa sloji babalu kurang keliling kuntu mae mana sikarung kualliji. Ika punna sertifikat tanah, bo, jogaji. Nguraya, kadoe. Doe. Masagala sari'battang assibaji gara-gara kurang. Le'baki cini'. Siana' denna pangapala 30 juz. Iya ero' tongi napala 30 juz. Anre namampu otakna. Natunrungi denna. Anrepa. Rata-rata sibaji para sari'battang gara-gara doe. Doe. Apaji pole? Nakana panritaya, "Tafarruqu bainal muslimin ad-darahima." Yang biasa membuat umat Islam terpecah belah gara-gara doe. Anre maraeng. Lino injo doe. Doe injo lino. Butta injo doe. Butta injo lino. Masagala gara-gara sambayang tahajud. Betul apa tidak? Betul. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Injo kuranga ye mukjizat paling lompona Na'bita. Anremo lompoi. Na'bita le'baki diisrakan oleh Allah, diperjalankan oleh Allah. Sampai-sampai ketika malaikat Jibril mengantar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sampai kepada Bainal Qausain, sebagaimana yang tertulis dalam kitab Ad-Dibai, sebuah kitab maulid yang dikarang oleh Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Seandainya Jibril melewati Bainal Qausain, pasti kanre malaikat Jibril. Inai kulle lewati joka Na'bita ji. Rung sandala'na Na'bita. Malaikat Jibril tidak sanggup melewati itu. Kapan-kapan melewati injo perbatasan Bainal Qausain, akanre malaikat Jibril. Mujizatna Na'bita. Na'bita pernah membelah bulan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Rasulullah keluar dari jari, di antara ruas jari beliau air yang bisa diminum, dinikmati oleh para sahabat yang jumlahnya ribuan orang ketika mereka kehausan. Tapi talain injo mujizat paling lompona Na'bita. Apa mujizat paling besar yang dimiliki oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Anre maraeng Al-Quranul Karim. Barang siapa yang di dalam hatinya ada Al-Quran, yang dia dalam pikirannya adalah Al-Quran, maka dia tidak akan sesat selamanya. Nasaba' dzalikal kitabu la raiba fih. Injo Kuranga iami antu se're kitta' anre keraguan lalanna, hudal lil muttaqin, anjari tongi iami antu pa'jo'jo' ri tau niaka takwa mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makana pappasanna ulamaka riolo, tea laloki Iami antu pirei ammaca Qur'an lalanna sibangngi siallo. Manna mamo se're aya'ji. Nasaba' kapang-kapang nisalai Qur'anga berkarat ia. Ibu-ibu waktu Ramadan hatam berapa kali, Bu? 10 kali. Alhamdulillah. Bapak-bapak kah? 15 kali. Alhamdulillah. Ri kampongku loe tanre natamma' baca Qur'anna. Angngurai? Nasaba' injo ri kampongku nakke nia' tau nipatamma' mingka tammacca. Tammacca. Wattunnapa nabunting lampa ri patamma', lampa na'gala' Qur'an. Iya. Injo arenna tamma' mingka tammacca. Nipatamma' mingka tammacca. Antekamma natamma' punna ramalangi, punna tammacca. Jangan sampai ada di antara anak kita menikah, tetapi dia belum bisa baca Quran. Innaji harusna nitekan. Iya. Mange ri masyarakatka, bagaimana generasi-generasi kita harusnya sebelum menikah dia sudah bisa baca Quran. Minimal kulle maca Quran mananre napalai. Nasaba' injo Qur'anga di awal-awal surah Al-Baqarah, "Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin." Kapang-kapang nibokoi Qur'anga, anreki termasuk tau takwa mange ri Karaeng Ta'ala. Ibu dan Bapak yang dimuliakan oleh Allah. Ri samanna Na'bita, tenaja na ia ngase'na sahaba'na Na'bita napala' sibatu Qur'an. Tidak semua sahabat Nabi hafizul Quran. Di antara sahabat Nabi yang hafizul Quran, sahabat Zaid bin Sabit, sahabat Abdullah bin Mas'ud, nia' todo golongang ba'bainea, sahabiyah, sahabat ba'bainena Nabita, namanya Ummu Waraqah, itu hafizul Quran. Tetapi menurut penelitianna Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anh, ri samanna Na'bita, di zaman nubuah, di zaman kenabian, lomo-lomoangangi sahaba'na Na'bita naamalkan bonena Qur'anga daripada nahafalkan. Lebih mudah mengamalkan isi Al-Quran daripada menghafalkan. Ri samanna Nabita. Sedangkan kata Sayyidina Umar bin Khattab di akhir zaman, samanta anne, lebih mudah menghafalkan Al-Quran daripada mengamalkan. Jadi sibalikangi, samanna Nabita lebih mudah mengamalkan daripada menghafalkan, di zaman kita lebih mudah menghafalkan daripada mengamalkan. Seorang ulama besar sudah meninggal dunia. Beliau salah satu pengurus besar Nahdlatul Ulama, namanya Kiai Haji Hasyim Muzadi. Injo Kiai Haji Hasyim Muzadi sudah meninggal dunia, punna tena kusala, 5 atau 6 tahun yang lalu. Ri wattunna attallasa Kiai Haji Hasyim Muzadi, le'baki nahadiri se'rea seminar. Beliau sebagai pembicara, narasumber injo wattua. Apa kata beliau di dalam pertemuan tersebut? Nakuangi Kiai Haji Hasyim Muzadi, 7 tahun, 8 tahun yang lalu, di Indonesia dari Sabang sampai Merauke, jumlah hafizul Quran, mulai dari Sabang sampai Merauke, jumlahnya 2.400.000 penghafal Al-Quran. Loeangangi daripada jumlahna Polri na TNI. Injo 7 tahun, sangkamma 7 tahun lalu. Sedangkan salah satu survei 2022, inne taung nidongkokia. Sikura jumlah penghafal Al-Quran, jumlahnya adalah la'bimi 4 juta, nia' todong kongi la'bimi 5 juta. Bayangkan, menjamur rumah-rumah hafiz. Bukan hanya di Jawa, tetapi di Sulawesi sudah mulai marak rumah-rumah hafiz. Sudah banyak, khususnya di Kabupaten Bantaeng, rumah-rumah hafiz. Ini penting untuk kita syukuri, patut untuk kita syukuri. Tetapi Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ada seorang ulama besar namanya Ibnul Jauzi. Nia' karangang kitta' gondolo'na, kissengi kitta' gondolo', Ibu? Tapi jaki cini' kitta' gondolo'? Hah? Oh, juga lagi gondrong kusala kubaca, sasala nyo gondolo' ka. Iya gondolo' musim gondolo'na bapakna. Ada satu kitab yang judulnya Fununul Afnan fi Ulumil Quran, salah satu kitab riset tentang ulumul Quran. Injo lalanna kittaka nijelaskangi tentang bilanganna huruf kasibatu Qur'an. Sikura hurupu waw sibatu Qur'an. Pingkurangi nipakkuling lafat Allahu sibatu Qur'an. Pingkurangi nipakkuling lafat Allah dibaca nasab. sibatu Kurang. Pingkurangi niulangi lafat alladzina sibatu Kurang. Pingkurangi niulangi lafat alladzi sibatu Kurang. Pingkurangi nisa'bu areng Muhammad sibatu Kurang. Ya. Nijelaskan tongi konjo, pingkurang sikura titti sibatu Kurang. Kutana ngasengki, Bu, sikura titti sibatu Kurang. Bapak-bapak mungkin yang isseki. Iya. Sikura titti sibatu Kurang. Na nibanrekengi. Oh, loe intu ya, Ustaz. Iya, sikura loena. Ada ternyata ulama yang pernah menghitung jumlah titik Al-Quran secara manual. Ada. Nakana panritaya di dalam kitab tersebut, Fununul Afnan fi Ulumil Quran, jumlah titti sibatu Kurang jumlahna 1.025.030. 1.025.000 lebih 30. Sikura la'binna, Ustaz? Dari 30, rua, tallu, appa', lima, anre kuisseki. Yang jelas la'bi 30. Punna tanre kitappa', kerekeng tommi. Teami natitti sibatu Kurang nibicara, ruamo. Titti pertamaya mo na titti terakhir. Ternyata titik pertama dalam Al-Quran, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, terdapat pada ayat pertama Suratul Fatihah, surah pertama dalam Al-Quran, yang bunyinya Bismillah. Jadi Al-Quran diawali dengan titik, titikna hurupu baya. Dalam lafaz Bismillah, menginspirasi kita, mengajak kita supaya kita banyak-banyak menyebut nama Allah. Bismillah, dengan menyebut nama Allah. Iya. Kitta' napaturunga Karaeng Ta'ala ri tompo'na linoa sebenarna 104 kitta'. 60 kitta' nasareangi Karaeng Ta'ala mange ri Nabi Syith. 30 kitta' nasareangi Karaeng Ta'ala mange ri Nabi Ibrahim. 10 kitta' nasareangi Karaeng Ta'ala mange ri Nabi Musa sebelum nisare Nabi Musa kitab Taurat. 60 tambah 30 tambah 10 sama dengan 100. Jadi yang empat kitab terakhir, kitab Taurat, kemudian Zabur, Injil, dan Al-Quran. Kemudian dari 104 kitab, nakana majaya panrita, nia' ngasemmi lalanna Kuranga. Tamai intina Kuranga, lalanna Suratul Fatihah. Tamai intina Suratul Fatihah iya, iami antu di titik pertama di awal ayat pertama Suratul Fatihah, mingka sampaina ji konjo kuno carita. Sedangkan titik yang terakhir dalam Quran, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iami antu terdapat pada surah terakhir dalam Al-Quran, surah An-Nas, di ayat terakhir surah An-Nas, minal jinnati wan nas. Titik terakhir lalanna Kuranga, titikna hurupu nunga di lapalang An-Nas, iami antu titikna katte rupataua. Jadi titik paling terakhir nabahas Kuranga, titikna gitte rupataua. Titikta ngaseng. Ada seorang ulama kaliber internasional, namanya Imam Fakhruddin Ar-Razi, sudah wafat ratusan tahun yang lalu. Beliau adalah ulama penemu ilmu tanasubul Quran, korelasi Al-Quran, hubungan Al-Quran dengan peristiwa, hubungan Al-Quran dengan kejadian-kejadian. Beliau punya kitab monumental namanya Mafatihul Ghaib Lirrazi. Sebuah kitab luar biasa. Lalanna anjo kittaka dijelaskan, injo titik terakhir lalanna Kuranga, titikna katte rupataua, kan di situ tertulis An-Nas. Nia' alna lafat nasi. Punna nipoterangi minro mange ri pangngissenganna panritaya, sara'na anjari panrita, nikuasaipi ilmu nahwu, ilmu saraf, ilmu gramatika Arab. Nikuasaipi juga. Iya. Punna nipoterangi minro mange ri ilmu nahwu sarafka, punna nipassisa'laki lafat alna dengan lafat nasi, diambil dari kata nasia. Battuanna takkaluppa. Jari katte anne rupataua memang assala' takkaluppa. Apa korelasinya titik terakhir dalam Al-Quran dan Atau hubungannya dengan anne zamanta akhir zaman? Apa korelasinya? Apa hubungannya tittitta katte rupataua sebagai titti terakhir dalam Al-Quran, yang mana manusia asalnya sering lupa? Apa hubunganna dengan anne zamanta akhir zaman? Nia' korelasina, nia' hubunganna. Di akhir zaman ini, banyak orang yang sudah lupa. Pertama, mange ri kalenna. Teami sambayang. Nala'birangang mami jama-jamanna. Di akhir zaman ini banyak orang yang sudah lupa kepada nabinya. Di akhir zaman ini banyak orang yang sudah lupa membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman ini, loemi tau takkaluppa mange ri gurunna, anremo nahormat mange ri guru pangngajina, karena attitte dallekang ri bokoammi, assicini guru pangngajina, ae natoleangji. Anre na'barakkai kehidupan kita lino siagang akhirat, anre na'barakka pangngissenganta lino siagang akhirat, punna anre nipakala'biri guru le'baka ngajariki, iami antu lepu-lepu arase'na arawang. Kira-kira injo, Bu? Mana orang injo, Bu, Ibu? Di akhir zaman ini banyak orang yang sudah lupa kalau dia akan mati. Banyak yang lupa kong nia' passessa kuburu, nia' nikmat kubur. Banyak yang lupa bahwa ada surga, ada neraka. Neraka tampa' paccallang ri tau niaka iami antu gaukang dosa. Surga adalah tempat keabadian, kenikmatan bagi orang yang menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, saya singkat saja. Yang keempat, punna ero'ki mate baji', teaki carita kodi paranta rupatau. Ah, inne sukkare', karena inne garring sibatu lino, kecuali ri La'bo, La'bo anre. Iya. Garring sibatu lino, kecuali ri La'bo. Isseng mami ya. Oh, si'diji ri La'bo, Ustaz, mingka la'bangi. Nah, iya menne bahaya, si'di mingka la'bangi. Teaki carita kodi paranta rupatau. Iya. Bajikangang jintu, niu'rangi dosa-dosata. Sehingga nitempele dosata, nitubleski njo dosaya dengan sikkiri. Dengan salawat jari anre. Talaeng tu bawang motoro' kan nitubles, dosaya nitubles toni. Iya. Nitempele tongi dengan apa? Dengan kabajikang. Punna le'baki nggaukang kakodiang, mingka inne hadiseka, talaya mengajak nggaukang mako kakodiang, le'baki injo nggaukang kabajikang, anre. Iya. Artinya apa? Punna le'baki takkaluppa, le'baki nggaukang dosa, sengaja tidak sengaja, iya, ikutkan kebaikan. Iya, gaukangi kebajikan le'ba'na anjoka. Sampai nakana Habib Ali Al-Jufri, sampai engkau bosan melakukan maksiat. Setelah melakukan maksiat, tobat. Setelah melakukan maksiat, tobat. Sampai kita bosan melakukan maksiat. Iya. Karena katte anne rupataua, anre nasingkamma na'bia. Na'bia tidak berpotensi melakukan dosa dan memang anre dosana. Katte rupatau biasaya berpotensi melakukan dosa. Yang kelima, yang terakhir. Punna ero'ki mate baji', maka lima yang terakhir, iya. Tea laloki kiballaki iami antu sifat egois. Apa injo nikana egois? Mementingkan diri sendiri. Garring ati paling pertama nasa'bu kakurangang, sebagaimana di dalam terminologi tasawuf, dalam pelajaran kitab-kitab para ulama sufi, garring ati paling pertama di dalam Al-Quran, iami antu, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Niparenta malaekaka sujju' mange ri Nabi Adam, sujjuki malaekaka mange ri Nabi Adam. Nasaba' parentana Karaeng Allata'ala, "Fasajadu illa Iblis," kecuali Iblis. Apa garrinna Iblis natea sujju' mange ri Nabi Adam? Apa? Teai. Egoiski. Wastakbar. Natombongi pole tenteng tangara. Iya. Punna tentengji, Bu, nikanre, kungai nakke tenteng. Terbuat dari canggoreng. Mingka punna minawangi tangara, tenteng tangara. Ta'liwa'mi. Nia' antu tau le'baki tampo-tampo, nasadari kalenna, "Nakke sala." Mingka punna tenteng tangara, sukkara. Anre balleanna. Apa balleanna? Matepi. Injo balleanna matepi. Tea laloki mallaki sipa' tenteng tangara. Betul apa tidak? Contona kamanne. Siampi ballakki tetangga. Ballatta dengan balla'na tetanggata singkammaji balla' kayu, balla' batu. Karena injo tetanggata kodong salang bari'basai, dallekang mintu dallekanna balla'na, le'ba' nikubayumi kopi ri bainenna, kopi bambang. Iya. Nipassanggarangi, nia' pole dua tiga empa'na konjo. Oh, nyamanna bari'basa. Natambai pole bambang allo ri bari'basaka. Oh, nyamang dulu. Betul apa tidak? Iya. Karena naikanna alloa, beru naiki anu mata alloa, oh, nyamang pole. Kopi, sanggara bambang, yareka kopi langi', tamba kaluru. Kungai nakke jaga. Tapi ternyata katte kanaiki dalletta, kipatingkaki ballaka. Mingka tanrekki patabe mange ri tetanggata. Patabe. Ora pole kupatabe, iyo, Ustaz, nakke tonji malli bassi-bassi. Nakke tonji malli gassi, nakke tonji malli batu eja. Mingka punna nabalikki tetanggata, punna garringki, garringnu to? Tania garringku. Tau le'baki natoa. Ya. Appatabekki mae ri tetanggata, jangan sampai anre dipatabe ri tetanggata, nakipanai' ballatta, nakipatingka' tallu, misalna tingka' appa, paling rate sarang wale, rateanna pole kolam renang, rateanna pole warkop. Ternyata punna bari'basaki, anremo nataba matallo tetanggata. Nginung tonji kopia. Sanggara, dua tiga empat, mingka iya anreki pambanna allo. Kan nyamang dudu juga ya. Kecuali punna tinroki iya. Jadi kasih iya ki. Nyamang dudu. Artinya apa ya, saling patabe kita. Ini panrita arenna Kiai Sahal, mingka talaya Sahal La'bo. Injo Kiai Sahal loi tetanggana. Ammantangi ri se'rea kampong, singkamma anne kamponta secara geografis, perbukitan. Injo Kiai Sahal rata-rata tetanggana talaya tu Islam. Orang Yahudi, Kristen, Buddha, Konghucu. Mingka pappasanna katte agamata, manna tetanggata talaya Islam harus kihormati. Iya. Anre'na karena Kristen tetanggata nasanging batu jamami lanri bana turung. Apalagi punna Islam, sallangi, apalagi punna bijanta tonji pole, sari'battang tonji pole. Karena kulle nipa'risi, baji' atinna yareka tubuna. Injo Kiai Sahal, karena secara geografis rumahnya ada di bawah. Balla'na anjo tu Yahudia rate. Nia' se're wattu boncoroi tabung pa'jambanganna anjo tu Yahudia. Kede are kassi tujungi pole naung jongki'na Kiai Sahal. Bocorki. Idende lalangi ri jongki'na tu. Ri pappalluanna, ri korona pole. Ta'borosa ngaseng sulu'. Mingka inne Kiai Sahal tungngarimangngi mange ri tetanggana. Manna mamo tau Yahudi anre to nale'ba' nai' nanyarang. Kungi tempe-tempe lentuka dia seng buttu-buttu mami dalam. Dia sabarkan, dia ikhlaskan. Sampai bertahun-tahun. Anre naassengi injo tau Yahudia. Jari punna bannara battanna tette tallu ri naria, lalang sini botto-botto turung ri balla'na Kiai Sahal. Punna cibu-cibu le'baki nganre na bassoro dudu, pa'risi misi battanna tette salapang ri bari'basaka, lalang misi turung injo botto-botto ri balla'na Kiai Sahal. Setelah kejadian ini sangat lama, nia' se're wattu injo tau Yahudia nia' hajja'na mange ri Kiai Sahal. Kunaung balla'na Kiai Sahal. Mingka anre'pa nantama ri balla'na Kiai Sahal, natukomi kamurunna. Karena Yahudi jari anre nassalamualaikum. Langsung nasungke timungang balla'na Kiai Sahal. Ternyata nia' tommi sulu' Kiai Sahal. Misalnya kemicidong, mingka inne limanna anre napalesang ri kaburunna. Nakana Kiai Sahal, "Cidong maki ro di, kupabayangki ro kopi." Ternyata sambil anre'pa na'rere erea, sementara na'bayu kopi, nataengi parerena anjo erea. Injo Kiai Sahal nia' sikopanna, nia' todo' garobana. Jadi, punna le'baki nasikopang, napanai' sigaroba ia. Rassi se're ri sasulu'. Nituakki ri injo Yahudi, "Apa antu kapakkiai?" Kierang sulung tama. Nakua, "Nia' sinji kakkirimang botto-botto battu rate." Naciniki injo Yahudia, "Ih, klose pa'jamangangku. Tabung pa'jamangangku. Sikuranna pakkei. Supade, sikarue, pulu karue." Nakua, "Anre tompa nasalloia lampai 20 taung." Apa nakana anjo tu Yahudia, "Pammopporanga bakke. Anre mintodo kusse seandainya nai' jaki pauanga, kutempelei, kupabajikiji, punna parallui, kupasala ri tampa' maraenganga. Kupasala juga klose, kupasala pa'jambangangku, pammopporang." Marrung injo dallekanna lagi sana kata anreja. Anreja nusala. Iya, mingka tea mamo pole ulangi ri bawanna. Mingka apa yang terjadi? Menangis Yahudi itu karena dia terkesima dengan keikhlasan Kiai Sahat. Terkesima dengan keikhlasan tetangganya. Terkesima karena punya tetangga, seorang ulama, seorang kiai yang punya hati yang luar biasa, menjaga dari amma'risi atinna tetanggana. Apa yang terjadi? Le'ba'na ngarru' anjo tau Yahudia, langsungi sahada' dallekanna Kiai Sahal, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bayangkan, keikhlasan bisa mengislamkan orang. Kira-kira kulleji kamma anjo, Ibu? Iya. Lampai injo kanuang rorong mae ri balla'na tetanggaya, na iya, injo tonji, iya tonji pole tantang talaji tetanggana sambil lai batu, ai nyare-nyare isse. Harus sisa'rai sitaung. Harus sisa'rai sibulang. Jadi mari kita jaga perasaan. Iya, sikarimangngiki bukan hanya kepada suami istri, tetapi kepada tetangga kita. Inai nantolongki punna garringki tetanggata. Tidak mungkin bapa kali battu ri provinsi anre. Iya, mate bagi ini anjo waya. Iya, tetanggata, iya. Tetanggata ampanaiki ri otoa. Oh, tetanggata angkarruki. Iya, tetanggata ngerangki mange rumah sakit. Iya, sanging toaki. Subhanallah. Makanya perbaiki hubungan kepada tetangga. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sebelum kita akhiri, mari kita baca ini Fatihah, mange ri anne almarhumah, semoga